pedo? ¿Qué pedo? Ah, la vez. Si hay un dron aquí, este no es contacto. Sí, viene para acá la lluvia. ¿Qué haces? Puta madre. Me cayó la primera gota, güey. Ya está muy cerca de la avenida, güey. Ay, de Dios, güey. Sí, güey. Es bien poca madre. Ay, la verga. Sentí como el aire se fue para allá y se fue para allá. Se ve si los tortos los están. No baje. Ven acá. Ay, sí me jodió, pendejo. Te voy a subir YouTube, güey. ¡Oh, ¡ay, Ay, su su verga! verga. ¿Lo grabaste? Sí, güey. Se cayó cerca. ¡Ganas de Dios, güey! Ah, sí, ya está cerca, güey. Vamos a tocar. Sí, güey, viene toda la tormenta hacia acá. Pero se ve rápido. Everybody fucking motherfucking no. ¿Lo grabaste? Pajarito, pajarito. Viste, es tormenta eléctrica, güey. Ya no deja de tronar. ¿Estás escuchando, no? Escuché demasiado.
Bueno. Ay, no mames, esa es una película. En mis tiempos solía ver películas. En estos casos tendría que ser un Pikachu. Está haciendo un buen de... ¡Ew!